Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Нӕ клуб уыди тынг уӕззау уавӕры. Нӕ дзы уыди фадат репетицитӕ кӕнын. Нарты хъӕуккӕгтӕн ӕхсызгон лӕвар. Цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ хъӕуы байгом уыдзӕн ног цалцӕггонд культурӕйы хӕдзар. Ныртӕккӕ дзы ӕххӕст кӕнынц лыстӕг куыстытӕ. Ме мкусджытӕ базыдтой арӕзтады уавӕр. Ӕнӕзакъон арӕзтадӕн уӕвӕн нӕй. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕн ӕмӕ горӕты администрацийы минӕвӕрттӕн уыд сӕрмагонд ӕмбырд. Ӕрдзырдтой хивӕндӕй цы арӕзтадон объекттӕ фӕзыны, уыдоны тыххӕй. Елхоты бирӕвӕрсыг колледжы канд ахуырадон хъуыддӕгтӕм не здахынц се ргом, фӕлӕ ма Ахуырдзаутӕ сӕхи фӕлтӕрынц зӕххимӕ куысты дӕр. Цы халсартӕ дзы ӕрзайын кӕнынц, уыдоны хӕрзхъӕддзинад экологон ӕгъдауӕй зӕрдӕхсаинаг нӕу. Арвыкомы фӕндаг сӕхгӕдтой уӕззӕуттӕ ласӕн хӕдтулгӕтӕн. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады. Сӕхгӕдтой йӕ ӕвзӕр боныхъӕды уавӕрты тыххӕй. Транскам та ныр кусы фӕткмӕ гӕсгӕ. Зӕйтӕ дзы кӕй рацыд, уый аххосӕй уыд ӕхгӕд. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадӕй сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕ балцыл рагацау хъуыды кӕной ӕмӕ тӕссаг рӕттӕм ма цӕуой. Бахъуаджы рӕстӕг та хабар кӕной ирвӕзынгӕнджытӕм 101 кӕнӕ 01 сӕрмагонд номыртӕм. Горӕтгӕрон районы дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ рацараздзысты. Уыцы хъуыддагӕн 2000 фыццӕгӕм азы рахай кӕндзысты 427 милуан сомы. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ хойраджы министр Уазиты Хъазыбег. Доны хӕтӕлты рацарӕзтӕн Хъӕдгӕронӕн рахай кӕндзысты 177 милуан ӕмӕ 200 мин сомы. Джызӕлӕн 94 милуан ӕмӕ 100 мин сомы. Уӕллаг Санибайы арӕзтадон куыстыты аргъ сыстдзӕн 46 милуан ӕмӕ 200 мин сомы. Дӕллаг Санибайы 43 милуан ӕмӕ 600 мин сомы. Ногирӕн 63 милуан ӕмӕ 700 мин сомы. Бындурон цалцӕджы куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц сӕрмагонд паддзахадон программӕйы фӕлгӕты. Йӕ райрӕзтыл кусдзысты 2002 ӕмӕ 2025 азмӕ. Нарты хъӕуы тагъд байгом уыдзӕн ног цалцӕггонд культурӕйы хӕдзар. Уый тыххӕй не сфӕлдыстадон къордӕн фехъусын кодтой хъӕуы бынӕттон администрацийы кусджытӕ. Ныртӕккӕ ма дзы ӕххӕст кӕнынц лыстӕг куыстытӕ. Уыдон дӕр хъуамӕ тагъд фӕуой. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Тебиаты Жанна Нартыхъӕуы культурӕйы хӕдзары методистӕй кусы къорд азы дӕргъы. Йӕ сӕйраг куыст у методикон ӕгъдауӕй разамынды уӕнгтӕн хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнын. Йӕхӕдӕг нын куыд радзырдта, афтӕмӕй уый абон разы у, ахӕм аив ӕмӕ рӕсугъд бӕстыхайы кӕй кусы, уымӕй. Уымӕн ӕмӕ уый размӕ бынӕттон цӕрджытӕн ахӕм уавӕртӕ нӕ уыд. Раздӕр Нартыхъӕуы культурӕйы хӕдзар уыд тынг зын уавӕры. Фыццаджыдӕр нӕ дзы уыди зымӕгон тӕвд, уыди дзы уазал ӕмӕ-иу афтӕ уыди ӕмӕ-иу нӕ репетицитӕ дӕр не скодтам. Уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ цӕуынц ӕмӕ куы суазал уой, зӕгъгӕ, ӕмӕ-иу мӕнӕ зӕрдиаг куыст кодтам ӕрмӕстдӕр уалдзӕджы-иу куы ӕрбахъарм и, уӕд. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, раздӕр ацы культурӕйы хӕдзар цы уавӕры уыдис, уый. Не сфӕлдыстадон къорд фарон бацӕттӕ кодта Нарты хъӕуы социалон ӕмӕ спортивон райрӕзты тыххӕй сӕрмагонд ӕрмӕг. Уӕд нырма ацы культурӕйы артдзӕст цалцӕггонд нӕма рцыд. Уыдысты дзы ӕрмӕстдӕр къултӕ, фӕлӕ федералон программӕйы фӕрцы хъуыддаг фӕхуыздӕр. Мӕнӕ кӕсут, куыд рӕсугъд аив конд у. Цы культурӕйы хӕдзар байгом уыдзӕн тагъд рӕстӕджы, уым канд алыхуызон къордтӕ нӕ уыдзӕн, фӕлӕ ма дзы уыдзӕн чиныгдон дӕр. Афтӕмӕй хъӕуы цӕрджытӕн сӕ бон у ацы аив ӕмӕ рӕсугъд бынатмӕ ӕрбацӕуын чингуытӕ райсынмӕ дӕр. Нӕ клуб уыди тынг уӕззау уавӕры. Нӕ дзы уыди фадат репетицитӕ кӕнын, ӕндӕр хабӕрттӕ кӕнын. Ӕмӕ-иу скъоладзаутӕ репетицитӕ кодтой скъолайы. Уыди дзы иу уазал дӕр. Ныр йӕ сремонт кодтам полностью, йӕ цар дӕр ын баивтам, помещенитӕ иууылдӕр ремонтгонд ӕрцыдысты, котельни дзы ног сарӕзтам, ног креслотӕ дзы сӕвӕрдтам. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ӕрмӕст культурӕйы хӕдзар нӕ уыди заууат уавӕры, фӕлӕ ма йӕ алфӕмбылай дӕр. Ныр уыцы хъуыддаг дӕр хуыздӕрырдӕм аивта. Бынӕттон цӕрджытӕ иумӕйагӕй ӕрбамбырд сты ӕмӕ бафснайдтой культурӕйы хӕдзары алыварс. Уыдысты дзы куыд хистӕртӕ, афтӕ кӕстӕртӕ дӕр. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон цӕмӕй уыд, уымӕй ӕххуыс кодта. Хъӕуы разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуамӕ тагъд рӕстӕджы байгом уа сӕ культурӕйы хӕдзар. Къутӕрты Айдӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Электрон тыхдӕттӕн хызӕгты нысангонд зонӕты цы объекттӕ рацарӕзтой, уыдонӕй 40-ӕй фылдӕр фехалдзысты. Ахӕм уынаффӕ рахаста тӕрхондон. Уый тыххӕй хъусын кӕны газет «Российская газета». Электрон хызӕгтӕн сӕ фылдӕр ифтонггонд сты цӕхӕрадӕтты ӕмӕ хи хӕдзӕртты кӕртыты. Афтӕмӕй та уыцы хызӕгты электрон тых хӕццӕ кӕны Дзӕуджыхъӕумӕ, стӕй республикӕйы районтӕм ӕмӕ хъӕутӕм. Уӕрӕсейы хицауады бардзырдмӕ гӕсгӕ электрон тыхдӕттӕн хызӕгты цы зонӕтӕ нысангонд ис, уыцы рӕтты закъонмӕ гӕсгӕ нӕй аразӕн бӕстыхӕйттӕ. Уыимӕ ма дзы нӕй дзыллон мадзӕлттӕ дӕр аразӕн. Фӕлӕ закъонхалджытӕ нӕ республикӕйы уӕддӕр уыцы бынӕтты бавдӕлынц аразынмӕ. Хъахъхъӕд зонӕты скӕнынц цӕхӕрадӕттӕ ӕмӕ скълӕдтӕ. Электрон хызӕгты бын аразынц хӕрӕндӕттӕ, дуканитӕ, машинӕты лӕууӕн бынӕттӕ, сывӕллӕттӕн хъазынӕн фӕзтӕ. Цӕгат Кавказы энергойы специалисттӕ рабӕрӕг кодтой 43 ахӕм закъонхӕлды. Ныр сӕ ныхмӕ архайы тӕрхондон. Ныридӕгӕн рахастой уынаффӕ, ӕхсӕз ахӕм объекты цы бӕстыхӕйттӕ сарӕзтой, уыдон фесафын. Уый фӕдыл ӕххӕстгӕнӕн сыфтӕ радтой тӕрхондоны пъырыстыфтӕн. Закъонхӕлдтытӕ рабӕрӕг кодтой цӕхӕрадӕтты кӕцыдӕр ӕмхӕларадты. Дзӕуджыхъӕуы та Доваторы, Абайты Васойы ӕмӕ Къесаты Астаны номыл уынгты. Куыд ма рабӕрӕг, афтӕмӕй адӕм электрон тыхдӕттӕн хызӕгты нысангонд зонӕты ӕнӕзакъонӕй зӕххы хӕйттӕ сӕхи бар бакодтой. Цӕгат Кавказы энергойы кусджытӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй зӕрдӕхсаинаг фылдӕр у цӕхӕрадӕтты ӕмхӕларад Иристон. Уым электрон тыхдӕттӕг хызӕгтӕй азтӕй фылдӕр цӕуы. Хӕццӕ кӕнынц нӕ республикӕйы ахсджиаг социалон объекттӕм. Зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуы донарӕн. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕнӕзакъон арӕзтадты аххосӕй фадат нал вӕййы цалцӕггӕнӕн куыстытӕн кӕнынӕн. Уый хынцгӕйӕ та тӕссаг у адӕмы ӕнӕниздзинадӕн, тӕссаг у зынгсирвӕзтытӕ рацӕуынӕй дӕр. Уӕвгӕ ахӕм цаутӕ уыдысты цӕхӕрадӕтты ӕмхӕларад рухсы, уый размӕ аскъуыдысты электрон хызӕгтӕ. Хъахъхъӕд зонӕйы цы хи хӕдзӕрттӕ арӕзт сты, уыдонӕн тас уыд телты зианхӕссӕг тынгадӕй. Ӕнӕзакъон арӕзтадты канд электрон тыхы телты нысангонд зонӕты нӕ фӕзынынц. Ацы фарста райхалинаг у ӕгас республикӕйы дӕр. Дзӕуджыхъӕуы хивӕндӕй цы арӕзтадон объекттӕ фӕзыны, уыдоны уавӕры тыххӕй дзырдтой абон Дзӕуджыхъӕуы администрацийы ӕмбырды. Кусӕг къорды минӕвӕртты хсӕн мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ, горӕты администрацийы уӕнгтӕ. Ӕмбырды сӕйраг нысан хивӕндӕй цы арӕзтадон объекттӕ фӕзыны, уыдоны ныхмӕ закъонмӕ гӕсгӕ тох кӕнын, зӕххы хайы хицау рагагъоммӕ сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ рагацау арӕзтад бауромын. Уый тыххӕй горӕты администраци ӕмгуыст кӕндзӕн полицӕйы кусджытимӕ. Ӕмбырды архайджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй арӕх ахӕм объектты арӕзтад вӕййы зӕрдӕхсаинаг. Уыимӕ горӕты цӕрджыты ӕдасдзинадӕн сты тӕссаг. Гаражей, которые во дворах повсеместно продолжается строительство и продолжаем строить. Чтобы мы определили сегодня во взаимодействии наших всех структурных подразделений совместно с органами МВД, совместно с Архстройнадзором. Поэтому мы сегодня для этого и собрались. Ӕнӕзакъонӕй цы арӕзтадтӕ фӕзыны, уыдоны ныхмӕ цавӕр мадзӕлттӕ ис кӕнын, стӕй закъоны бындурыл куыд аиуварс кӕндзысты ацы фарста, уый тыххӕй ӕрдзурдзыстӕм Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ӕмбырды сӕрдары хӕдивӕг Бестауты Сосланимӕ. Абон ис нӕ студийы. Сослан, де зӕр хорз. Дӕ изӕр хорз, Феликс. Ӕнӕзакъонӕй арӕзт чи скодта, уый ныхмӕ закъоны бындурыл цавӕр мадзӕлттӕ ис саразӕн? Афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд ацы фарста у комплексный куыстыл хъуамӕ бакӕнӕм иуылдӕр иумӕ, иумийагыл хъуамӕ бакусӕм. Уымӕн ӕмӕ ацы фарста хауы куыд администрацийы кусджытӕм, префекттӕм, инспекцийы кусджытӕм, афтӕмӕй МВД-йы кусджытӕм дӕр. Мӕ кӕд ӕмӕ абоны бон уыцы уавӕр уымӕ рхаудти, мӕ рхауд, цӕмӕйдӕриддӕр мах ацы фарста нӕ разы нӕ хӕсыл сывӕрӕм куыд ахсджиагдӕр фарстатӕй иу, афтӕ, уӕд ӕмӕ алы адӕймаг дӕр уыны, нӕ горӕты абоны бон уыцы ӕнӕзакъонӕй арӕзтад кӕм ӕрцыд, уыдон иууылдӕр, кӕцытӕ фыццаджыдӕр, куыд ӕй загътон, афтӕмӕй фыццаджыдӕр хауынц мӕ халынц нӕ, нӕ горӕты аивдзинад, кӕцытӕ сарӕзтой дӕс азы мидӕг, 20 азы мидӕгмӕ сын макӕ зӕгъӕг ничи уыд. Абоны бон нӕ куысты мидӕг уыд совещани, ауагътам ӕмбырд, мӕнӕ ацы фарстатӕ кӕмӕ хауынц, уыцы кусджытимӕ иуылдӕр мӕ сын сӕ разы нӕ горӕты хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ сӕвӕрдтам хӕс, цӕмӕйдӕриддӕр абонӕй фӕстӕмӕ иу ӕнӕзакъон арӕзтад дӕр мауал ӕрцӕуа арӕзт. Арӕзт чи, уыдон ныхмӕ дӕр тох кӕнӕм, мӕ нӕ фӕнды надӕмӕ бафӕдзӕхсын, надӕмӕн зӕгъын, цӕмӕйдӕриддӕр уыцы фӕткмӕ гӕсгӕ мауал аразой ӕнӕзакъон арӕзтӕдтӕ, уымӕн ӕмӕ цыфӕнды ма уа, уӕддӕр йӕ хардз дыууӕ хуызӕй цӕуы. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг фыццаг саразы нӕзакъон арӕзтад, раздӕр афтӕ уыд. Адӕймаг сарӕзта нӕзакъон арӕзтад, Мӕйвӕстӕй райдыдта закъонмӕ гӕсгӕ гӕххӕттытӕ рафармлят кӕнын. Ирабоны бон афтӕ нал уыдзӕн. Кӕд дӕ саразын фӕнды исты, уӕд хатӕм адӕммӕ дӕр фыццаджыдӕр. Мӕ исты саразын кӕд фӕнды, исты арӕзтадтӕ фӕнды саразын, уӕд уал ӕрбацу, бафӕрс уал администрацийы кусджыты, бафӕрс уал уыцы хабӕрттӕ кӕмӕ хауы, уыдонмӕ, мӕ стӕй райдау аразын. Арӕзт чи у, уыцы объекты тыххӕй ма дӕ афӕрсдзынӕн, фӕлӕ мӕнӕ кӕй цавӕр объекттӕ аразын фӕнд кӕнынц, уый тыххӕй цавӕр уынаффӕ рахастат, цӕмӕй ма аразой уыцы объекттӕ? Цавӕр мадзӕлттӕ араздзыстут? Нӕ горӕт дих кӕны дыууӕ хайыл. Ӕмӕ уыцы дыууӕ хайы мидӕг ис префектурӕтӕ. Уыцы префектурӕты мидӕг ис IT-отделтӕ сӕ хонынц, уыдон сты инспекцитӕ мӕ зилдзысты, мӕ кӕмдӕриддӕр фиппайой, цӕмӕйдӕриддӕр кӕцы адӕймаг законмӕ чи, чи нӕ хауы, ахӕм арӕзтад аразы. Фӕндаджы тӕккӕ был. Фӕндаджы тӕккӕ был. Змон афтӕ дӕр зӕгъдзӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ адӕм надӕммӕ сидынц фылдӕр. Нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕм дӕр, надӕммӕ дӕр, цӕмӕйдӕриддӕр ер мӕнӕн мӕ хӕдзар уавӕртӕмӕ фӕфылдӕр кӕнын куы бафӕнда, мӕ цӕкуырайдон фылдӕр кӕнын, уӕд ӕз ууыл нӕ хъуыды кӕнын. Ӕз мӕхицӕй нӕ зӕгъын, ома, куыд у афтӕ зӕгъын, уӕд ӕз ууыл нӕ хъуыды кӕнын, мӕ сыхаджы кӕй бахъыгдардзӕн, уый. Ӕз мӕ балкъоны размӕ куы рахӕцон, мӕ лоджӕйыл размӕ куы рахӕцон кӕнӕ мӕ хӕдзары размӕ иуӕладзыгон хӕдзар куы самайон, уӕд ӕз мӕ сыхаджы хъыгдаргӕ кӕнын. Мӕ ууыл абоны Бирӕтӕ нӕ фӕхъуыды кӕнынц. Хъыгагӕн ыл нӕ фӕхъуыды кӕнынц. Мӕ фыццаджыдӕр сидӕм надӕммӕ, мӕ уыцы хабарӕн гъӕдыр кӕнӕм. Мӕ нӕ горӕт аивдзинадмӕ раздахӕм мӕм, ӕркӕсӕм. Ӕз ма афтӕ дӕр зӕгъдзынӕн, дӕццӕгӕн ӕрхӕсдзынӕн, кӕд ӕмӕ раздӕры заманты уыд, афтӕ ӕмӕ надӕм нын куыд хъусын кодтой ӕвзӕрстыты рӕстӕджы мӕ нам горӕты ницы ивддзинӕдтӕ цӕуы, хицауад нӕм йӕ хъус нӕ дары. Уӕд абоны бон нӕ горӕтӕн ис ног хицау Икъаты Руслан. Мӕ хӕуц адӕймагӕй аразгӕ сты, цӕмӕйдӕриддӕр мӕ махӕй дӕр, цӕмӕйдӕриддӕр нӕ горӕты цӕрджыты уавӕртӕ дӕр, стӕй йӕ аивдзинад дӕр фӕхуыздӕр уа. Мӕ архайӕм ууыл, аразӕм ӕй, зӕрдӕ вӕрӕм алы адӕймагӕн дӕр, кусдзыстӕм, ууыл мӕл кусӕм. Мӕ куыд дӕнцӕг афтӕ ӕрхӕсдзынӕн, мӕнӕ тагъд рӕстӕджы фендзыстӕм, Теркы Терк куыд цӕуы, хо йӕ былтӕ нӕ, фӕлӕ донвӕд кӕм и, уыдон алчидӕр уыны, цы уавӕрты сты, уый. Кӕрдӕг дзы зайы, стӕй хурӕй байдзаг. Уыдон сыгъдӕггонд ӕрцӕудзысты иуылдӕр. Уый канд нӕ туристтӕн нӕ, фӕлӕ фыццаджыдӕр у нӕ горӕты цӕрджытӕн. Уый тыххӕй дӕр дзырдтат ӕмбырды, нӕ? Уый тыххӕй дӕр дзырдтам ӕмбырды, цӕмӕйдӕриддӕр уымӕ нӕ хъус дарӕм, мусор ма калӕм. Фыццаджыдӕр нӕхӕдӕг нӕхи горӕт куы нӕ хъахъхъӕнӕм, уӕд нӕ ничи бахъахъхъӕндзин. Закъӕттӕ бирӕ сты, законмӕ гӕсгӕ алы адӕймагӕн дӕр цӕмӕйдӕриддӕр законмӕ раздӕха, уый нӕ бон у. Фӕлӕ хатӕм адӕммӕ цӕмӕйдӕриддӕр ӕфсӕрм уа нӕ кӕрӕдзимӕ. Ӕз ноджы ма зӕгъдзынӕн. Закъонхалджытимӕ дӕр ныхас кӕнут. Закъонхалджытимӕ ныхас кӕнӕм, предписанитӕ сын ӕвдисӕм. Нӕ нӕ фӕнды бӕргӕ, бӕргӕ афтӕ куы уайд, ме адӕймагӕн загътай, законмӕ гӕсгӕ дӕ арӕзтад на аразыс, дагъуыст на аразыс, дӕ уӕладзыг на аразыс, уӕд бӕргӕ хорз уайд, мӕ ууыл куы лӕууид. Фӕлӕ нӕй, сахуыр сты адӕм дӕр афтӕ, уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Еры администрацийы кусджытӕ хозвӕццӕгӕн нӕу, фӕлӕ сӕ абоны бон уыцы уавӕрмӕ чи ркодта. Фӕлӕ мах Ирул нӕ ныхас кӕнӕм, мах ныхас кӕнӕм ууыл, цӕмӕйдӕриддӕр абонӕй фӕстӕмӕ нӕ горӕтмӕ нӕхӕдӕг ӕркӕсӕм, мӕ нӕ горӕты аивдзинад нӕхӕдӕг бахъахъхъӕнӕм. Хорзӕй куы байхъусиккой. Ныртӕккӕ та цы уавӕр ис нӕ горӕт? Бирӕ мӕнӕ ӕнӕзакъон арӕзтӕдтӕ куы райсӕм, уыдонмӕ цытӕ хауынц? Балкъонтӕ, саратӕ, цытӕ ма? Балкъонтӕ, саратӕ, навестӕ. Мӕнӕ нӕм ног микрорайонтӕ сырӕзт. Нӕ, ер мӕнӕ 18 микрорайон, зӕгъӕм, мӕнӕ ГАИ фӕстӕ кӕцы уый. Мӕ Джыккайты Шамилы номыл цӕуӕнги. Хӕум сарӕзтой адӕм сӕхицӕн навестӕ. Мӕ кӕдӕмӕ фӕндаг хъуамӕ уыдаид фараст метры, уӕд уыцы навестӕ бацахстой уыцы фӕндаг ӕртӕ метр. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уым налдӕр тротуар цӕудзӕн арӕзт. Мӕ сомбон адӕймаг тротуарыл фӕцӕйцӕугӕ уыцы забор Инфраструктурӕ къуылымпыгонд ӕрцыд. Йӕ ныхмӕ йӕ ныхмӕ уыцы забор куы лӕууа, уӕд ӕй фӕндагмӕ хъӕуы ӕрхизынмӕ машинӕ ну машинӕ фӕндагыл хъуамӕ Сӕхицӕн дуртӕ сӕхӕдӕг скодтой. Мӕ не мбарын, ды хца кӕд ууыл дӕттыс, ӕмӕ дӕ машинӕ бахъахъхъӕнай, уӕд дӕхиуыл цӕуын нӕ хъуыды кӕныс. Кӕд ӕмӕ ды дӕхӕдӕг дӕхицӕн зындзинад аразыс сомбонмӕ. Мӕ алы адӕймагы дӕр курӕг стӕм ноджыдӕр ма иу хатт зӕгъын, алы, нӕ алы къахдзӕфыл дӕр хъуыды кӕнӕм мӕ нӕ горӕты аивдзинад, нӕ, нӕ мӕнӕ комфортный среда кӕй хонынц, уый нӕхицӕй аразгӕ у. Сослан, ма мӕнӕ хӕдзӕрттӕ кӕй хонынц, куывдтытӕ ӕмӕ ӕндӕр хъуыддӕгтӕ, зианы хъуыддӕгтӕ кӕм фӕаразынц, уыдон дӕр ӕнӕзакъон объекттӕм хауынц. Уыдон дӕр ӕнӕзакъон объекттӕм хауынц, фӕлӕ нӕ ирон адӕмы менталитетмӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн нӕ бон у законмӕ, мӕ сӕ судмӕ гӕсгӕ сӕ ныххафӕм. Фӕлӕ цы хуызы цы аразынц, мӕ сӕ Ирзӕ блокӕй самайынц, афтид хӕдзӕрттӕ, замманай рӕсугъд хӕдзӕрттӕ, аив хӕдзӕрттӕ дзы самадтой, нӕ, нӕ, нӕ хицауад нын аив хӕдзӕрттӕ самадта, куыд ӕмбӕлы ахӕмтӕ. Сӕ тӕккӕ астӕу сын къӕбицтӕ самадтой. Сӕ тӕккӕ астӕу. Уый мӕнӕ ног микрорайонты? Ног микрорайонты дӕр афтӕ у. Мӕ адӕм ууыл нӕ хъуыды кӕнынц. Мӕ мӕнӕ аивдзинад, рӕсугъддзинад чи у, уый, ну, афтӕ рӕсугъд нал зыны. Мӕ сомбон Ердӕм турист куы рцӕуа, уӕд нӕ бафӕрсдзысты, хӕдзӕрттӕ заммана куыст, уӕд ацгӕ бицта, ну ай та цы у? Ну, бафӕрсдзин нӕ, любой адӕймаг дӕр нӕ бафӕрсдзин, афтӕмӕй мах цы дзуапп кӕндзыстӕм? Мӕ курӕг дӕн, уый курӕг дӕн адӕмӕй, цӕмӕйдӕриддӕр, ноджы ма иу хатт дӕр зӕгъын, цӕмӕйдӕриддӕр исты аразын адӕймагы куы бафӕнда, Уӕд фӕлтау архнадзор нӕм и. Ма кӕмӕ хъуамӕ бацӕуой? Раразынмӕ фӕнды дуканимӕ скӕн. Администрацимӕ ӕрбацу, архитектурный надзормӕ бацу, главный архитектормӕ бацу, мен зӕгъ афтӕ, мӕнӕ мам, мам фӕнды саразын, е кӕбицу, е мӕ хӕдзармӕ фӕ, йӕ квадратурӕмӕ фӕдынджырдӕр кӕнын фӕнды. Мӕ дын кӕд законмӕ гӕсгӕ бар радта, уӕд ӕй сараз. Мӕ сомбон хицауады дӕр дӕхи ныхмӕ ма кӕн. Мӕ стӕй афтӕ рауайы мӕ хицауад судмӕ дӕр бадӕтты, суд решени рахӕссы цӕмӕйдӕриддӕр, ныххафӕм уыцы ӕнӕзакон арӕзтад. Стӕй уӕд уже чи у взӕр, мӕ мӕнӕ хицауад. Зӕгъӕм, 10 азы мӕм ис, 10 азы дӕргъы мӕм ис сарӕзтон ӕнӕзакъон дукани. Ӕмӕ уыдон, о, абоны онг мӕм ис, уӕд уымӕн та куыд кӕнгӕ у? Загътой мын, ӕрбацыдысты мӕм райхалӕй. Закъонмӕ гӕсгӕ уыцы фарста куыд ис? Уӕд ӕй райхалын хъӕуы. Кӕд ӕмӕ дын закъонмӕ нӕ хауы, уӕд ӕй райхалын хъӕуы. Ис нӕм бирӕ, тынг бирӕ арӕзтӕдтӕ нӕм дуканитӕ, зӕгъӕм, дыууӕуӕладзыгонтӕ дӕр сты, иуӕладзыгонтӕ дӕр сты, самадтой сӕ, горӕты астӕу сӕ самадтой. Мӕ абоны бон махӕн нӕ куыст уый мидӕг цӕуы, адӕмы адӕмы уал ӕмбарын Ӕз дӕр уый тыххӕй фӕрсын, бирӕтӕ дзы райхалынц, мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ фылдӕр баззайынц. Хивӕндӕй дзы иу адӕймаг дӕр нӕ райхалы. Ирӕ куыд хивӕндӕй саразы йӕхӕдӕг, афтӕ хивӕндӕй йӕ халгӕ нӕ ракӕны. Чи йӕ хъуамӕ райхала? Чи йӕ самадта, уый ӕви йӕ? Законмӕ гӕсгӕ ис нын ахӕм бартӕ, суд цы решение рахӕсса, суд йӕ бон ахӕм решение рахӕсса мӕ администрацийы номӕй, администрацийы фӕрӕзтӕй, мӕстӕй администраци хъуамӕ взыскаты скӕна уыцы адӕймагӕй фӕстӕмӕ уыцы хца. Мӕ кӕнӕ та сразу дӕр чи сарӕзта уыцы хӕдзар, собственник объекта, зӕгъгӕ, кӕнӕ та уыдонӕй. Административон барадхӕлдыл нымад у, нӕ? О, о. Мӕ ноджыдӕр ма иу хатт зӕгъын. Ермӕнӕ мах цы тема равзӕрстам абоны бон, уый ахсджиаг хабар у, уый вазыгджын хабар у. Канд кӕрӕдзи бахъыгдарды тыххӕй нӕ цӕуы ныхас, канд аивдзинадыл нӕ цӕуы ныхас, фӕлӕ мах алы алы мӕ алы заседанийы мидӕг дӕр ныхас кӕнӕм афтӕ, нӕ горӕт куыд срӕсугъддӕр кӕнӕм, нӕ горӕт туристтӕн. Куыд рӕсугъддӕр саразӕм, о, цӕмӕй нӕм фылдӕрӕй-фылдӕр цӕуой. Мӕ мах уыцы хабарыл куы ныхас кӕнӕм, уӕд нӕхӕдӕг нӕхицӕй цалынмӕ нӕ райдауӕм, уӕдмӕ нын ӕй ничи сараздзӕн. Цалынмӕ нӕхӕдӕг нӕхицӕн уый нӕ бауырнын кӕнӕм, что алы хабар дӕр нӕхицӕй аразгӕ у. Мӕ ӕз мӕ балкон размӕ куы рахӕссон, мӕ бур, бур хуызы куы сахурон, мӕ мӕ сыхӕгтӕй цъӕх хуызы куы сахура, уӕд раст нӕ цӕуы. Уый уымӕн уӕвӕн нӕй, уӕд аив нал цӕуы. Мӕнӕ ма нӕ историкон фарс цы горӕт, зӕронд горӕт ке хонынц, уымӕ ма бакӕсут. Рахастой вывескӕтӕ дзы сарӕзтой дуканитыл. Предписанитӕ сын кӕнынц, хъыгдарынц сӕ, фхӕрынц сӕ. Фӕлӕ уӕддӕр адӕм алы малы адӕм афтӕ сты, алы малыхуызон уавӕртӕ агурынц, цӕмӕйдӕриддӕр баныхас кӕной. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы бартӕ сын ӕвӕццӕгӕн дӕр, кӕддӕр сын чидӕртӕ радта, цӕмӕй арӕзтад дӕр сараза, иу дӕр мӕ иннӕ дӕр. Фӕлӕ абоны бон афтӕ нал уыдзӕн. Мӕ уыцы хабарӕн гъӕд хъӕуы скӕнын. Зонын ӕй, зын уыдзӕн уыцы куыст, фӕлӕ нӕ кӕрӕдзи бамбарӕм, кӕрӕдзи фсӕрндзинад нӕ уӕд, кӕрӕдзи, кӕрӕдзи хорзӕх нӕ уӕд, мӕ сомбон нӕ цард дӕр фӕхуыздӕр уыдзӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Бузныг, Сослан, дӕ курдиат мӕ гӕсгӕ зӕрдӕ дардзыстӕм нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ дын дӕ курдиат кӕй фехъуыстой ӕмӕ горӕты аивдзинадыл архайут, уым бирӕ бантысӕд. Стыр бузныг, дӕ студимӕ абон кӕй саккаг кодтай, уый тыххӕй. Ӕз ма иу хатт нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыд Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ӕмбырды сӕрдары хӕдивӕг Бестауты Сослан. Ныхас кодтам Дзӕуджыхъӕуы ӕнӕзакъон арӕзтӕдты тыххӕй. Ныр уал цыбыр рекламӕ, стӕй программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Национ телеуынады комкоммӕ эфиры ахӕм хабӕрттӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Зӕххимӕ кусын сахуыр кӕнӕн дӕр ис. Елхоты бирӕвӕрсыг колледжы фӕзындысты фӕллойадон къордтӕ, архайы дзы дыууын ахуырдзауы. Практикӕйы рӕстӕг лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ фӕлварынц халсартӕ садзын, архайынц сӕ куыст нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ аразыныл. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ сӕ дӕсныйӕдтӕ нымӕц нымӕц кӕны фылдӕр. Колледжы цӕттӕ кӕнынц алыгъуызон къабӕзты специалистты, се хсӕн хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ. Электриктӕ, программисттӕ, иудзырдӕй адӕмы цардыуаджы ӕхсызгонӕй чи хъӕуы, ахӕмты. Нӕ уацхӕссӕг Айларты Эмилия Елхоты ахуыргӕнӕндоны фадӕтты тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Бицъоты Георгий у фыццӕгӕм курсы студент. Ацы дӕсныйад равзӕрста, йӕ фыдӕлтӕ дӕр зӕххыл куыст кӕй кодтой, уымӕ гӕсгӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй адӕймаг сыгъдӕг хойраг хъуамӕ хӕра, уый тыххӕй та, дӕхӕдӕг цы ныссадзай, цӕуыл бафыдӕбон кӕнай, уымӕй хуыздӕр ницы ис. Фидӕны дӕр ӕй фӕнды зӕххы куыст кӕнын. Ацы дӕсныйад равзӕрстон уый тыххӕй ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ дӕр кодтой зӕххы куыст ӕмӕ сӕм уыди сыгъдӕг хойраг. Ӕмӕ ацы колледжы нын дӕтты уыцы зонддзинӕдтӕ, кӕцытӕ нӕ фидӕны, кӕцытӕ нын фидӕны бахъӕудзысты зӕххы куыстӕн. Ахуыргӕнджытӕ дӕттынц зонддзинӕдтӕ ӕмӕ ӕдзухдӕр нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууынц. Ацы дӕсныйад 2010 азы Цӕгат Ирыстоны Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй фӕзынд. Ахуырты фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ студенттӕм цымыдис каст зайӕгойты ӕмӕ халсарты кондад. Уымӕ гӕсгӕ сӕ равзӕрст дӕсныйадыл нӕ фӕфӕсмон кодтой. Данная специальность включена в перечень профессий. Ацы дӕсныйад хауы царды хъӕугӕ бынат чи ахсы, уыдоны хыгъдмӕ. Зайӕгойты кондады мастер йӕхи цӕттӕ кӕны куысты ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ базонынмӕ. Фыццаг уал сын вӕййы ахуыртӕ. Садзыны агъоммӕ зӕхх куыд бацӕттӕ кӕнын хъӕуы, уыдӕттӕ. Уый фӕстӕ мыггӕгтӕ куыд ныссадзын хъӕуы, уый. Дарддӕр та хойраджы продукци хъӕууонхӕдзарадон зайӕгойты хуызтӕ базарадмӕ рауадзын. Ацы ахуырдзаутӕ разӕнгардӕй архайынц, сӕ куыст размӕ цӕуы, цы хойраг ӕрзайын кӕнынц, уый вӕййы хӕрзад ӕмӕ адджын, адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Эта группа Ацы къорд йӕхӕдӕг архайы, ӕххуыс та йын фӕкӕны фӕлтӕрдджын разамонӕг. Абон сымах цы федтат, уый у ӕхсызгон хъуыддаг. Ахуырдзаутӕ сӕхӕдӕг сты архайджытӕ. Мыггаг бацӕттӕ кӕнынц, ныссадзынц ӕй ӕмӕ дзы хорз хойраг рауайы. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ ацы куыст тынг цӕуы, зӕрдиагӕй архайынц. Ацы къорды ис 20 адӕймаджы, сты фыццаг курсы ахуырдзаутӕ. Ахуыр кӕнынмӕ ӕрбацӕуынц алы рӕттӕй ӕмӕ сӕ иумӕйаг хъуыддаг ӕрбангом кӕны, ома зӕххы куыстмӕ уарзондзинад. Уыцы уарзондзинад сӕ сразӕнгард кӕны. Айларты Эмилия, Козаты Заур, ахӕм хабӕрттӕ. Национ проект «Образование» фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны ахуырады кусджыты зонындзинӕдтӕ уӕлдӕргӕнӕн институты сарӕзтой сӕрмагонд лекцитӕ химийы уроктӕ чи дӕтты, уыцы ахуыргӕнджытӕн. Лекцитӕ бакаст Булат Курамшин. Уый Иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ рамбылдта ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕты. Ӕрцыд Казанӕй. Ӕртӕ боны дӕргъы йӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдыста Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы скъоладзаутӕн. Ацы фембӕлдӕй ахуыргӕнджытӕ разыйӕ баззадысты. Уымӕй уӕлдай ма сӕ бафӕндыд фӕсаууонмӕ ахуыртӕ дӕр саразын. Афӕдзы кӕрон Булат Курамшин хъуамӕ ногӕй саккаг кӕна нӕ республикӕмӕ. Ӕртӕ боны дӕргъы мах ам ахуыр кодтам олимпиадон хӕслӕвӕрдты ӕвзарыныл. Ӕмӕ стыр бузныг ӕрыгон адӕймагӕн Булатӕн, кӕцы нӕм ӕрбацыди Казанӕй ӕмӕ нын равдыста, куыд гӕнгӕ сты уыцы хӕслӕвӕрдтӕ. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм республикӕйы цы ӕрцыд, уыцы хабӕртты тыххӕй. Бон информацион хъӕздыгӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Пелиты Сабинӕйӕн ныхасы бар. Ӕрыдоны районы пъӕлицӕйы ӕнахъом сывӕллӕтты хъуыддӕгты фӕдыл хайады кусджытӕ фембӕлдысты скъоладзаутимӕ. Ныхас кодтой, наркотиктӕ ӕнӕниздзинадӕн цы зиан хӕссынц, ууыл. Къласы урокты рӕстӕг ӕрдзырдтой психотропон буаргъӕдтӕ рӕзгӕ удӕн пайда кӕй не сты ӕмӕ наркотикӕй спайда кӕныны фӕстӕ уӕззау фӕстиуджытӕм кӕй расайынц, уыдӕттыл. Барадхъахъхъӕнджытӕ ма радзырдтой, карз нозт тамако рӕзгӕ адӕймаджы ӕнӕниздзинад кӕй халынц. Полицейӕгтӕ ма хистӕркъласонты зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кодтой, административон ӕмӕ уголовон ӕгъдауӕй цавӕр кары ис бафхӕрын адӕймаджы, уый. Барадхъахъхъӕнджытӕм йӕ хъаст бахаста Дзӕуджыхъӕуы фӕндзай цыппар аздзыд цӕрӕг. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ йын йӕ чырӕ телефонмӕ ӕрбадзырдта ӕнӕзонгӕ адӕймаг ӕмӕ йӕхи схуыдта банчы кусӕг. Сылгоймагӕн радзырдта, йӕ картӕйы йын чидӕр ӕхца сисын кӕй хъавы, уый. Цӕмӕй ахӕм цау ма рцӕуа, уый тыххӕй сылгоймагӕй ӕрдомдтой банчы картӕйы тыххӕй ӕппӕт информаци радзурын. Закъонхалджытӕ тӕккӕ уыцы рӕстӕг картӕйӕ систой дыууын иу мин сомы. Рахизфарсы районы та ахӕм ми ӕрцыд фӕндзай ӕртӕаздзыд нӕлгоймагыл. Йӕ номыртӕм ӕрбадзырдта ӕбӕрӕг адӕймаг, йӕхи схуыдта банчы кусӕг. Зӕрдӕ йын бавӕрдта кредит райсыны тыххӕй, фӕлӕ уал уый размӕ йӕ сразы кодтой страховкӕ скӕнынмӕ. Уыйадыл сын йӕ банчы картӕй арвыста цӕстфӕлдахджытӕн 305 000 сомы. Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйӕгтӕ басгардзысты банчы картӕимӕ баст уголовон хъуыддаг. Барадхъахъхъӕнджытӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй цӕстфӕлдахджыты фӕлитой митыл ма ӕууӕндой. Петербургы фыццаг хатт ацӕудзӕн Гергиты Валерийы Мюнхены фестивалы программӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта Мариинаг театры пресс-службӕ. Абон, фӕндзӕм февралы, Мариинаг театры концертон залы ацӕгъддзысты пианист Мао Фудзита, скрипачтӕ Сергей Дагадин ӕмӕ Марк Бушков, уыдонимӕ виолончелист Златомир Фанг. Сты Петр Чайковскийы номыл ӕхсӕрдӕсӕм ӕппӕтадӕмон конкурсы лауреаттӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ацы аз Мюнхены фестиваль цыд 35 январӕй дыккӕгӕм февралы онг. Цӕгат Ирыстоны иугонд командӕ хоккейӕ рамбылдта Хуссар Федералон ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылдты дыккаг къӕпхӕны спартакиадӕйы. Ерыстӕ ацыдысты Буденовскы, рамбылдтой бронзӕ майдан. Архайдтой дзы 2006 азы чи райгуырд, ахӕм спортсментӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы физикон культурӕ ӕмӕ спорты министрады пресс-службӕ. Хъӕзтытӕ уыдысты тымбыл рад системӕмӕ гӕсгӕ. Ӕдӕппӕтӕй ӕхсӕз матчӕй фӕуӕлахиз сты цыппар хатт. Цӕгатирыстойнаг спортсментӕ бацархайдзысты Европӕйы чемпионаты спортивон хъӕбысхӕстӕй ацӕудзӕн горӕт Римы дӕсӕм февралы. Хъӕбӕлоты Виталий, Тускъаты Азӕмӕт, Найфонты Артур ӕмӕ Сокулты Батырбег сӕ тыхтӕ фӕлвардзысты алыхуызон уӕзты. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, нӕ цыппар богалы 2002 аз кӕй райдыдтой ӕнтыстджынӕй. Фӕуӕлахиз сты Красноярскы Иван Ярыгины номыл ерысты. Уӕвӕн ис ӕмӕ уалдзыгон хъарм бонтӕ цӕхгӕр раивой асӕст ӕмӕ уазал боныхъӕдмӕ. Ростовы гидрометцентры рагагъоммӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ацы аз Цӕгат Кавказы федералон зылды уӕлдӕфы температурӕ уыдзӕн нормӕйӕ фылдӕр. Ӕхсӕвыгон уӕлдӕфы температурӕ иу-дыууӕ градусы хъармӕй ӕрхиздзӕн дыууӕ-цыппар градусы уазалмӕ. Бонӕй уӕлдӕфы температурӕ цӕхгӕр ивдзӕн. Арӕх уӕлдӕфы температурӕ 0,6 градусы уазалӕй схиздзӕн 2-8 градусон хъармы. Февраль ӕппӕты уазалдӕр уыд 1954 азы, ӕппӕты хъармдӕр та 2002 азы. Уӕрӕсейаг ӕмхӕццӕ хъӕбысхӕсты боец Балаты Марат йӕ суинаг тох акӕндзӕн Санкт-Петербурджы дыууын ӕвдӕм мартийы. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц РИА Новости. Фембӕлдзӕн Бразилийӕ спортсмен Леонардо Лимбергеримӕ. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 44 аздзыд спортсмен Балаты Марат акодта 11 тохы, уыдонӕй дыууӕ хатты фӕхӕрд. Театры кусджыты цӕдисы уӕнгтӕн уыд фембӕлд. Ӕмбырды ныхас кодтой, ивгъуыд азы цы куыст бакодтой ӕмӕ сӕм фидӕнмӕ цы пълӕнттӕ ис, уыдӕттыл. Сфӕлдыстадон мадзӕлттӕй театры раз уыд хъӕздыг. Сӕйрагдӕр уӕлахизыл банымайӕн ис, бӕхты театр Нарты сӕндидзын кӕй бантыст, уый. Уырыссаг театры актертӕн рауад гастрольтӕй хъӕздыг. Ӕмбырды ӕрныхас кодтой «Социальная поддержка деятелей культуры 2020 азы» программӕйыл дӕр. Театры кусджыты цӕдис дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзӕн культурӕйы ӕмӕ театры кусджытӕн. Йӕ сӕ райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, уыдонӕн Уӕрӕсейы театры кусджыты цӕдисы сӕрдары номӕй радтой бузныджы фыстӕджытӕ. Мах цӕйтхӕрӕмбырд стӕм. Фарон цы такой сарӕзтам, цы бакодтам, цы мероприятие сарӕзтам, уыдон абон дзурдзыстӕм. Мӕхӕдӕг уыдтӕн Мӕскуыйы ӕмӕ кӕронбӕттӕн кодтам театралон афӕдзӕн. Мах кой ракодтой, нӕ хорз кой ракодтой, мӕн тынг ӕхсызгон у. Ирабон ӕмбырд кӕнӕм ӕмӕ дарддӕр дзурдзыстӕм, нӕ фидӕнмӕ цы араздзыстӕм, уый. Куыд кусдзыстӕм, куыд архайдзыстӕм, куыд ӕххуыс кӕндзыстӕм, иуӕй ма куыд хуыздӕр баххуыс кӕнӕм, уый дзурдзыстӕм. Ӕгкацаты Альберт уыд хуыздӕр шахматистты хсӕн. Мӕскуыйы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕхсӕрдӕсӕм ӕппӕтадӕмон кубок шахмӕттӕй Moscow Open 2002-ӕм. Ерыстӕ цыдысты Уӕрӕсейы паддзахадон социалон университеты бындурыл. Архайдтой дзы шахматисттӕ канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ хӕдбар паддзахадты ӕмхӕларады минӕвӕрттӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй 2000 спортсменӕй фылдӕр. Нӕ республикӕйы дзы бацархайдтой авд адӕймаджы. 11 азы онг лӕппуты хсӕн ӕртыккаг бынат бацахста Ӕгкацаты Альберт. Ӕвзонг шахматистӕн уый у хорз ӕнтыстдзинад. Дӕсаздзыд Баситы Георгий та 170 спортсмены хсӕн бахауд хуыздӕрты хыгъдмӕ. Уый нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Штолф ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.